Queres unas cañas, colega? Una cañita te tomo. Una caña. Oye, mira. Jorge. Vamos a ir cunha rumbita. Lume aí, veña. Encima de la mesa no, no quiero que alguien vaya. Imos tocar unha peciña máis e vamos a acabar a nosa actuación. Vamos a deixar o escenario libre para que veña todo esta banda que vén polo camiño para que se poida axeitar aquí neste espazo e recoller os nosos instrumentos. Nada máis que darlle gracias a Abraham. Un aplauso para Abraham, que leva traballando neste festival. Un aplauso para o noso reforzo de hoxe, Patricia Cela. Un aplauso para ela, por favor. Nada máis. Recordaros, Fol de Coiro, Sociedade Cultural Deportiva Recreativa Helios de Bembrive, Vigo. Moitas gracias por habernos invitado e ata outra. Como non, para despedirnos, Pasodoble de Bembrive. Moitas gracias a todos. Tal, hombre? Avísame. Voy a mandar un WhatsApp a ver, Andrés. Andrés. Avión. Ah. Pero venían antes, ahora no. Ya. Pasalo ben, sí, pa casa. Vas pasar ben pa casa. Perdone, ¿usted ya terminó? Oh, faltan tres o cuatro actuaciones. Ah, bueno. Ahora viene Arpa Zampoña. ¿Sí? Ahora viene Sí, sí. Viene de Mira. Estos eran Follacoiro, los que tocaron ahora. Vienen dos o tres más. ¿Esta hora es? El último es a las 12. O sea, Tu amigo. Música,